Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wyrządzę o tym, że iny 2 razy do roka je równo noc, a równy dzień. Co się robi w ten czas na świecie, a jako to świętowali nasi praojcowie Słowianie. Dzień je tak długi jako noc, iny 2 razy do roka. Jak się zaczyna jor, a potem na jesień. Dziś oto są dla wszystkich inne daty w kalendarzu, ale kiejsi hańdowni to były fest magiczne dni, w których ludzie wierzyli w roztomańte wieca. Bo przez cały rok noc się mocuje z dniem, ale w te 2 dni noc a dzień mają tyle samo godzin, po 12. Dla nas noc z 22 na 23 września to jest początek jesieni, ale dla tych, co żyli hańdowni na cieszyńskiej ziemi, to na isto był magiczny czas. W te dni i ludzie się dziwali, jaki będzie czas. Jak 23 wrzesień był ciepły, to by miała być ciepło całą jesień. A jak w ten dzień było zima, to śnieg a mróz przyszł dycki rychli, jako dycki. Jak w ten dzień padało, to ludzie wierzyli, że będzie padać aż do świętego Andrzeja. W tą noc, kiedy dzień jest tak samo długi jako noc, 2 moce, dzień a noc, światło a ćmok, są tak samo silne. Ziemia jest w ten czas najbardziej płodno, a je to bez mala najlepszy czas, co by zbierać owoce. Słowianie świętowali w ten czas drugi plony, bo się zbierało godnie malin, jabłek, gruszek a jarzin. W noc przesilenia Słowianie dziękowali za to, że zimeczka im jeszcze dała godnie wszystkiego ze strumów, a ze zogrody. Ta ziemia to była dla Słowian bogini Mokosz, ale w tę noc swoje święto miały aj czarownice, co na mietłach leciały na sabat. Takie sabaty były baj w Goralii, na gołych gruniach, kany nie było żadnych strumów. A co tam się wyprawiało, to lepszy nie pisać, bo to dziecka jeszcze poczytają. W tą noc chłop a baba byli równi. Cały rok się gazda z gaździną wadził, bo obo chcieli, co by było po jego. Ale w tę noc się pogodzili, bo babski a chłopski moce się wyrównały. Życie a śmierć też jakoś się dorządziły, bo ludzie wierzyli, że się urodziło w tę noc tyle dziecek, wiele umrzyło starek a starzików. 2 razy do roka świat się nie kolybał. To tak, jakby na starej żerdzi siadły z jednej strony, a z drugiej strony po 3 kury. Albo jakby baj gazda się chycił do obu pacek 2 miechy zimnioków, kierę wożą tyle samo. Dla Słowian ta noc to było święto dożynek. Polili fajery, balandrowali, a byli radzi, że bogowie im dali godnie wszystkiego, że są pełne corki, a miechy. Tuż na rok, jak się zaś noc zrówno z dniem, a jak w kalendarzu posuniecie okienko o jedną cyfrę dali, to se wspomnijcie na swoich hańdownych słowiańskich prastarzików, albo aj praprastarzików. Dla kierych to była noc pełno cudów, a roztomańtych dziwokich wiecy. Ale jeszcze wam rzeknę na koniec, że jak już było 24 września, to kury pospadowały ze starej żerdzi, baba z chłopem się zaś zaszła wadzić, światło ze ćmokiem, a dzień z nocą się zaszli mocować. Worce w tą noc przesilenie se siednąć, a posłuchać, jak się świat nie gibie, ani w prawo, ani w lewo, bo w tę noc on bez mala stoi.